Акыр иаԥсоу аҩызцәа, акыр иаԥсоу ҳажәлар рхаҭарнакцәа, иахьа аҩныҟа игьежьыз, ҳусеицура ҳалагаанӡа ишәыдысныҳәалар сҭахуп абарҭ амшқәа зегьы иазгәаҳҭо Аиааира ду амш. Ҳажәлар акыр биԥарала иазықәԥон ари амш. Шәышықәсқәа ирҭагӡаны убас аамҭа ҟалеит, аиааира ҳзаазгаз ҳветеранцәа, ҳашьцәа, ҳабацәа, иахьа уажәраанӡа аԥсҭазаара зызнымҵыз, зхы ақәзҵаз Аԥсынра ирылшеит ҭоурыхла ҳажәлар зышьҭаз Аиааира ду ҳзаагара. Ари иаҳәо даара ирацәоуп. Ари иаҳәоит уаҵәтәи ҳҳәынҭқарра аԥеиԥш, алахьынҵа бзиа шамоу. Дара иаҳзааргаз аиааира пату ақәҵаны, еихаҳаны игылараны иҟоу абиԥарақәа ирзаанҳажьроуп. Ҳара ҭоурыхла ҳажәлар ирхыргахьоу аџьабаа дуқәа рацәаӡоуп. Шәара иахьа Аԥсныҟа шәыгьежьра ҳара ҳзы даара гәыдуроуп. Ҳажәлар рхаҭарнакцәа ахьыҟазаалакгьы ршьа, рда, ргәеисыбжь ҳаҳауеит. Ижәдыруеит, 33 шықәса раԥхьа аҳәынҭқарра ахада иҟаиҵаз аԥҟара инамаданы еиҿкаан аҳәынҭқарра ашҟа аргьежьра ҳара ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа. Ари даара ииашоу шьаҿоуп ҳәа иазысыԥхьаӡоит, избан акәзар, аԥеиԥш ҳгәаларшәаны ҳазымнеир, ԥхьаҟа ацарагьы даара иаҳзыҭихуеит. Иахьа имҩаԥысуа апроцессқәа, хымԥада, иаҳа амҽхак нарҭбааны аҳәынҭқарра аганахьала имҩаԥысуазар акәын, аха ҳара ҳҳәынҭқарра хәыҷгьы, ҳҳәынҭқарра қәыԥшгьы иамоу алшарақәа ус иӷәӷәамзаргьы, аха ҳара инаҳкӡоит ашьаҿақәа, иашоуп ҳәа иазызгәасҭоит ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа аԥҵара. Ижәдыруеит, иахьа иара Аԥсны ииз, иааӡаз, иқәынхо, ахшара рацәа змоу аветеранцәа, аинвалидцәа рҭагылазаашьа ахьтә русқәа зны-зынла аҳәынҭқарра ахахьымӡа ыҟоуп ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа анагӡара. Аха убри зегьы иара ҳажәлар рхаҭарнакцәа, ара иизгьы ибзианы еилыркаауеит ари аус хадара шзалоу. Ҳазегьы, ҳара ҳҳәынҭқарра Аԥсынроуп акоуп иҳамоу. Ҳнеидгыланы, ҳнеицхырааны, ҳажәҩахыр еибыҭаны, ҳҳәынҭқарра азҵаарақәа аӡбара ҳазнеир, аԥеиԥшгьы даара илашахоит. Даҽазныкгьы ишәыдысныҳәалоит Аиааира ду амш, агәра ганы сыҟоуп, шәара шәхылҵ, егьырҭ игылараны иҟоу абиԥарақәа абасҵәҟьа пату ақәҵаны, ҳҳәынҭқарра хәыҷы ҳгәылакны аԥеиԥш зҳарбзиара. Вадим Николаи-иԥа, ара иазгәашәҭеит ҳаишьцәа рхаҭарнакцәа ирылоуп аветеранцәа, аветеранцәа рҭаацәа, уи ҳара ҳзы акыр аҵанакуеит, избан акәзар, Аԥсны ииз, иааӡаз рымацара ракәымкәа, аибашьра ду аныҟала, аҩныҟа игьежьыз ҳара ҳашьцәа рацәаҩуп. Ирацәаҩуп иаҳзааз хатә гәаԥхарала аибашьра. Рхаҭарнакцәагьы иахьа алшара роур, ас еиԥш иҟоу аҳәынҭқарра аҟынтәи азгәаҭара. Ҳара ҳажәлар акоуп, ҳгәаанагара акоуп, ҳҳәынҭқарра ԥхьаҟа агароуп, убри иахәҭоу ахаҵгылашьа ҳазегьы ҳақәшәааит. Коллеги, руководство Абхазии, депортация и все, кто причастен, за эти эмоции. Мы очень счастливы. Спасибо вам большое. Основной вопрос, то, что вот предоставили сегодня большим семьям квартиру, это большой праздник, я считаю, для всех сегодня. С праздником могли вас всех, могли вас еще раз. И квартира номер 3 за вами. Ари ус хьанҭоуп иҟашәҵо, ҳгәгьы ҳаԥсгьы ҳҭамызт, иаҳкнашәыргеит, иҭабуп. Ари шәа шәџьабаауп, ари аҳәынҭқарра уи ахәашьра атакирахь ари шәа шәџьабаатәуп. гәахәара бжьык аҳәынҭқарра ахьӡала иаҳзыҟаҵаз ҳара ҳзы акыр иаԥсоуп, ҳазԥшуп. Абри аҳәынҭқарра алшара анбадухо, алшара анбаиуо, ҳамаҵ аура ҳакәым, ҳазегь ҳлеидгыланы, егьа ицәгьызаргьы, егьа ихьанҭазаргьы, хьаас акгьы ҟамҵакәа, ҳажәҩахыр неибыҭаны, ҳҳәынҭқарра ашьапы ақәыргылара алшара Анцәа иҳаиҭап, шәманшәалахааит. Мы немножко нарушим традицию, когда отсюда тоже с нашей стороны маленький-маленький такой презент вам, Бадра Зурабович. Эта вещь говорит о нашем братстве, наши регионы разбросаны по всему миру, диаспора. Мы вместе всегда всё сможем сделать, самое лучшее, всё, что должно быть, это должно быть на